Claire Rees, a dwi yn cynorthwydd yn y dosbarth derbyn, a dwi hefyd yn gwneud clwb brecwast a dyletswydd amser cinio. Fel rhan o cwrs gradd sylfaen astudiaethau plentyndod, rydw i wedi creu portffolio dwyieithog yn seiliedig ar fy waith fel cynorthwydd dosbarth yn Ysgol Gymraeg Glan. Fe wnes i gynnwys gwaith yn Gymraeg yn seiliedig ar gwahanol themau a oedd yn cael ei ddysgu o fewn y cyfnod sylfaen. Fe wnes i gyflwyniad dosbarth hefyd ar bwyta'n iach a fe wnes i gwneud y cyflwyniad o flaen plant dosbarth derbyn. Nes i gymorth Cymraeg yn y Coleg mwyn galluogi fi i wneud agweddau o'r cwrs yn Gymraeg a rhoi hyder i fi i ddefnyddio'r Cymraeg a lefel ffurfiol. Roedd hi'n bwysig fy mod i yn gallu gwneud peth o gwaith cwrs yn Gymraeg, gan mai dyma yw iaith bob dydd y gweithle yn Ysgol Gymraeg Glan. Roedd e'n gyfle i fi ymarfer fy sgiliau ymhellach, fel ysgrifenedig a lefel ffurfiol a phroffesiynol. Mae'r cwrs hefyd wedi helpu fi yn fy swydd yn yr ysgol, gan fy mod i yn fwy hyderus pan dwi yn gweithio gyda'r plant, wedi helpu fi ddatblygu fy sgiliau ymhellach a gwella sut dwi'n cyfathrebu gyda'r plant a aelodau staff. Cymraeg yw iaith y dosbarth hefyd, ac rwy wedi datblygu llawer mwy o hyder wrth gyfathrebu gyda'r plant a hefyd pan dwi'n gallu helpu plant i ddatblygu yn y iaith lafar Cymraeg, oherwydd mae rhai o'r plant yn dod o cartrefi di-Gymraeg. Mae'n bwysig i helpu nhw gyda'i iaith Cymraeg pan maen nhw'n dechrau yn yr ysgol. Mae hwn hefyd yn cyfnod pwysig i addysg y plant, ac mae'r mewnbwn rwyf yn rhoi iddynt yn ei paratoi ar gyfer addysgu Cymraeg yn blynyddoedd i ddod. Janice Morgan ydw i, a dwi'n swyddog datblygu'r iaith Gymraeg yng Coleg Benfro. Dwi wedi enwebu Claire Rees. Mae Claire wedi cofrestru ar gwrs gradd sylfaen yn astudiaethau plentyndod. Cwrs 2 flynedd yw mewn partneriaeth gyda Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Felly mae Claire yn cyfuno gwaith llawn amser fel cynorthwydd dosbarth yn Ysgol Gymraeg Glan a hefyd yn astudio cwrs addysg uwch yn rhan amser. Yn ystod y cwrs, mae Claire wedi cynhyrchu fel rhan o ddynion y cwrs portffolio dwyieithog swmpus sydd yn seiliedig ar waith. Ac o fewn y portffolio hwn, mae wedi ysgrifennu traethodau estingedig yn seiliedig ar waith ymchwil, a mae hi hefyd wedi ysgrifennu darnau mwy ymarferol yn ymwneud â'i dyletswyddau a'i chyfrifoldebau beunyddiol. Mae'r rhain i gyd trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae hi hefyd wedi gwneud elfennau eraill o'i chwrs trwy gyfrwng y Gymraeg, sef cyflwyniadau dosbarth, ac wedi datblygu adnoddau i gyd-fynd gyda'r cyflwyniadau hyn. Mae wedi bod yn bwysig i Claire i gael y cyfle i gyflwyno ei gwaith trwy gyfrwng y Gymraeg, achos hynny yw iaith y gweithle, sef Ysgol Glan. Mae hefyd wedi gwneud yn fawr o gymorth Cymraeg, gwasanaethau cymorth Cymraeg y Coleg, mwyn gloywi i iaith a hefyd i allu cyflwyno gwaith yn Gymraeg. Mae hi hefyd yn hybu'r Gymraeg yn yr ysgol o fewn y cwricwlwm yn y dosbarth a hefyd o fewn gweithgareddau allgyrsio. Mae'r ffaith bod Claire wedi wneud ei gwaith trwy gyfrwng y Gymraeg wedi codi ymwybyddiaeth i chyfoedion a hefyd y tiwtoriaid yn dangos iddyn nhw pa mor bwysig yw hi i roi cyfleoedd fel hyn i ddysgwyr i gyflwyno ei gwaith yn ei dewis iaith. Ac wrth gwrs gyda Claire yn yr iaith mae hi'n defnyddio yn y gwaith.
Felly, dyna pam dwi'n enwebu Claire. Mae hi wedi gwneud llawer o'i haswadiaethau drwy gyfrwng y Gymraeg, a mae hi'n ddiwyd iawn yn hybu'r Gymraeg yn ei gweithle. So, pob lwc i ti, Claire. Dwi'n meddwl bod hi'n heifi cael y gwobr yma achos dwi'n hoffi dysgu'r iaith Cymraeg i'r plant bob dydd, a i cael y cyfle i wneud y gwaith cwrs yn Gymraeg, mae wedi bod yn wych i gweithio gyda aelodau staff o'r coleg a hefyd gyda aelodau staff yr ysgol. Mae pawb wedi bod yn cefnogi fi trwy'r cwrs i gyd, a dwi yn ddiolchgar iawn i pawb, a dwi rili eisiau cael y gwobr yma i dangos bod dwi wedi gweithio'n galed a bod fi yn falch dwi wedi dod i'r amser yma i wneud rhywbeth yn fwy gyda'r gradd dwi wedi cael.